Komið þið sæl og verið hjartanlega velkomin í fyrsta þátt af 8 í glænirri þáttaröð af Aevari vísindamanni. Ég heiti Aevar. Í þættinum í dag ætlum við að fjalla farartæki, skoða sögu þeirra og athuga hvort að hjálmar gera nokkuð gagn. Vísindamaður dagsins ekki einn, heldur tveir. Við setjum rætt bræður og fyrstu flugferðina þeirra undir stækkunarglerið. Sprengjugengi Háskóla Íslands á sínum stað, við skoðum íslenskan kafbát, já ég sagði íslenskan kafbát og svo, að því að þetta fyrsti þátturinn okkar og við verðum nú að gera eitthvað almennilegt, þá ætla ég að hjóla. En ekki bara hjóla, ég ætla að hjóla á sjónum. Það fáránlega gaman að vera komin aftur, við ætlum að byrja nákvæmlega núna. Rúlið laginu! Tíðina höfum við mannfólki þrá það eitt að vera einhvers staðar annars staðar en við erum akkurat núna. Við viljum skreppa þangað, kíkja hingað og heimsækja þannig sem á heima þarna. Sumir vita fátt betra en að taka góðan göngutúr í róliheitum á meðan aðrir vilja helst koma sem fyrst á staðinn. Og þá þarftu faratæki. Til að byrja með þá voru auðvitað engin faratæki. Fólk hafði bara fætur og varð að nota þá. Ef þú áttir traustan vin sem var til í að bera þig á háhest, þá varstu auðvitað í góðum málum, en það var ekkit gefið. Á miðöldum voru engin faratæki til hraðskreiðari en hestar á landi og seglskip á vatni. Mjög mikilvægt að rugla þessu tvennu ekki saman. Árið 1769 smíðaði franskur vélfræðingur að nafni Nicolas Joseph Cugnot faratæki sem margir telja vera fyrstu bifreiðina. Ökutækið var gufuknúið og franski herinn notaði það til að draga fallbyssur. Farartækið var þungt og klunnalegt og náði ekki nema 6 km hraða á klukkustund. Ekki var hægt að aka því lengur en 10 mínútur í senn því þá var gufuvélin orðin aflvana. Cugnot hélt áfram að þróa ökutæki að svipaðri gerð og árið 1771 smíðaði hann aðra bifreið. Hún leit út eins og vagn á þremur hjólum með stórri gufuvél aftan á. Vélin gekk ágætlega, en erfitt reyndist að hafa stjórn á faratækinu. Þegar Cugnot var í reynsluakstri árið 1771, misti hann stjórn á faratækinu og keyrði á steinvegg. Og þannig atvikaðist fyrsta bílslys heims. Fyrstu gufuknúnu bílarnir voru smíðaðir og seinni hluta 18. aldar, en tækni sem gerði mönnum kleift að nota gufuafl til að knýja faratæki þróaðist mikið á 19. öldinni. Þannig urðu gufuknúin faratæki, bæði á sjó og landi, nokkuð algeng þegar leið á öldina. Bensínknúin faratæki komu fram seint á 19. öldinni, bæði mótorhjól og bílar, og þótt flugvélar sem faratæki hafi ekki litið dagsins ljós fyrir snemma á 20. öld, þá kom fyrsta vestræna svifflugan fram rétt eftir miðja 19. öld. Og hér í lokin, svona fyrir ykkur sem finnst svakalega gaman að fara hratt, hraðskreiðasta faratæki í heimi er geimfarið Voyager 1, sem hefur verið á leið út að endimörkum sólkerfisins í aldarfjórðung. Geimfarið ferðast á 61.000 km hraða á klukkustund. Nú ég með stór hættulegt efni. Ég með megna brennisteinssýru. Ég með efni sem svo sem ekki það hættulegt. Þetta bara strásykur. Ef að við setjum megna brennisteinssýru í sykur, þá gerist alveg stórkostlegt efnahvarf. Því að sykurinn úr kolefnum og vatni. Þegar maður hellir sýrunni yfir, þá losnar vatnið í sykurinnum. Við fáum svona kolstaur. Ok, þetta mjög hættulegt. Við bæði í tvennum hönskum. Maður vill sko ekki fá eitt einasta dropa af brennisteinssýru á hendurnar á sér. Vá, þetta var nú alveg svakalegt. Sérðu, þetta bara orðið að vera kolsvart. Nú þetta bara kolefni, engin sykur. Og þetta eiginlega svona eins og... Kolstaur.
Já, staur. Sykurinn alveg horfin, nú erum við bara með kolefni. Já. Þetta nú alveg magnað efnahvarf. Alveg rosalegt. Þetta nú eiginlega bara upp á alls efnahvarfið mitt. Reiðhjól. Reiðhjól eru frábær. Ég lærði að hjóla þegar ég var 6 ára gamall og það fyrsta sem ég gerði var að hjóla yfir litla bróður minn í alvörunni, þetta sönn saga. Síðan þá hef ég lært að horfa hvert ég að fara þegar ég að hjóla. Fyrsta nothæfa reiðhjólið talið hafa komið fram árið 1818. Það var Karl von Dre frá Þýskalandi sem á heiðurinn að því en tækið var reyndar hvorki með fótstigum eða pedulum né stýri. Heldur þurfti notandinn að hlaupa og renna sér áfram. Það myndi því frekar á hlaupahjól en reiðhjól eins og við þekkjum þau í dag. Verulegar framfærir í reiðhjólasmíði urðu næst árið 1861 en þá komu frakkarnir Pierre Michaud og sonur hans Ernest fótstigum fyrir á framhjólinu. Margir hafa eflaust séð útgáfu þeirra af reiðhjólinu á myndum en framhjólið gríðarstórt í samanburði við afturhjólið. Árið 1869 var smíðað reiðhjól með fótstíin á milli hjólana auk keðjudrifs sem flutti átakið frá fótunum og til hjólana. Frakkin André Guillemot sem smíðaði hjólið sá ekki fram á að hugmynd sín hefði nokkurt gildi og hann setti hjólið þess vegna upp á háaloft. 10 árum síðar fekk englendingurinn Harry Lawson sömu hugmynd og það var að lokum John Kemp Starley sem kom hugmyndinni í framkvæmt 1885 og gerði jafnframt bæði hjólin jafnstór. Það má því segja að John Kemp Starley hafi hannað fyrsta nútíma reiðhjólið. Eins og allir vita sem hjóla, gríðarlega mikilvægt að vera með hjálm á höfðinu þegar maður hjólar. Hjálmtak! Ef þú ætlar að hjóla, þá áttu að vera með hjálm. Punktur. Alveg eins og þegar þú setur á því öryggisbelti þegar þú sest inn í bíl, þá áttu að vera með hjálm þegar þú ferð út að hjóla. Þetta ekki einu sinni til umræðu. Eða hvað? Jú, kannski þetta einmitt til umræðu. Hvers vegna í ósköpunum þarf maður að vera með hjálm? Hvað gerir þetta bara deila fyrir mann? Skoðum málið. Einna alvarlegustu áverkar sem af slysum hljótast eru höfuðáverkar. Reiðhjólahjálmur byggður úr sterkri skel sem veitir höfðinu mikla vörn. Helstu rannsóknir sem á þessu hafa verið gerðar sýna fram á að reiðhjólahjálmar minnka líkur á höfuðáverkum 69% og 79% á alvarlegum höfuðáverkum. Enn fremur hafa rannsóknir sýnt að varnar áhrif hjálmana þau sömu fyrir alla aldurshópa, hvort sem þú ert barn eða fullorðin. Þetta í rauninni mjög einfalt. Engin hjálmur, ekkert hjól. Og með það í huga, þá skulum við vinda okkur í tilraun dagsins. En hún tengist einmitt hjóli. Hvað höfum við hér? Nú höfum við hérna gamalt hjól sem orðið ætta hjól á vatni. Já. Það kemur ljós. Hvernig lætur maður hjól fljóta? Við erum með hérna plastkubba sem að halda þér uppi og svo erum við búin að sjóða hérna í felguna, svona skóflur, þannig að þú ættir að íta vatninu ef allt gengur upp eins og við viljum. Já. Og hvernig jafnvægið á þessu? Ég að fara að detta út í eða get ég... Það góð spurning. Verð ég kemst í þurr í land? Ég myndi ekki treyst á það. Nei, ok. Þá veit ég því. Þá fer ég í hérna bögbúning. Já. Nú sem maðurinn á bak við þetta hjól, ertu með einhver góð ráð fyrir mig svona áður ég legg í hann? Halda jafnvægi. Halda jafnvægi? Já. Aðalega, 1, 2, 3, ok. Eitt að lokum, hjólið með nafn? Þurfum ekki að finna nafn á hann? Jú, það verður enda mjög snuð. Já. Sko, ég með eina hugmynd. Já. Sæhesturinn. Það hjólhestur og sæhestur, þetta glötu. Sæhestur er lýst mér vel á. Já. Herri, við skulum prófa þetta. Það ekkit víst að þetta klikki. Við erum á leiðin út í Viðey. Kýlum á það. Já, þið heyrðu hvað ég sagði. Ég ætla að sjósetja hjólið og bruna út í Viðey. En ég geri það auðvitað ekki einn míns liðs. Það verður bátur við hliðin á mér allan tíman. Hvað það sem þú gerir hér? Herði, ég skipstjóri. Og hvað felur það í sér? Herði, við sjáum að koma farþegum í Viðey og tilbaka. Og við sinnum hvalaskoðun líka, sem svona stærsta verkefni sem við gerum. Og hvernig verður maður skipstjóri?
Herðu, það þarf að fara í tækniskólan eins og heitir í dag, skipstjórnarbraut. Og það hægt að taka þá mismunandi langa kúrsa í því eftir hvað maður vill vera á stórum og miklum skipum. Og var þetta eitthvað sem þú hafðir áhuga á alveg frá því varst lítill eða kom þetta setna? Herðu, þetta bara svona datt inn, þegar maður byrjaði að fikta við að vera háseti til að byrja með. Hvernig eru aðstæðurnar hérna núna fyrir þessa tilraun sem við ætlum að gera núna? Hvernig myndir er það gott veður? Þannig að... Frábært veður, já. Gott í sjóinn, virðist vera lítið af straumum minna, þannig að ég fulla að trúa þér. Það er ekki eftir neinu að bíða. Það er gott í sjóinn og hjólið bíður. Ég er klæddur í blautbúning sem safnar í sig örlitlu lofti, svo ég sekk ekki, og að sjálfsögðu, þá er ég með hjálm. Engin hjálmur, ekkert hjól. Jæja, við skulum prófa þetta. Þetta gengur. Og það fór ég. Nei, ég trúi þess ekki. Hvað erum að horfa upp á hérna, Aevar? Hann fellur í sjóinn eftir allan annan undirbúning. Þetta er ekki bara vonbrigði okkar, þetta er vonbrigði íslensku þjóðarinnar. Væntingar þjóðarinnar voru svo sannarlega skrúfaðar í botn þarna og algjör sinn. Við höfum farið svona, hvað ég segja, 2 metra. Það eru bara 848 eftir þetta ekki. Já, hann gaf í botn. En mér skilst að hann ætla að reyna þetta núna síðar. Læsilegt, við prófum aftur. Það er komið að vísindamanni þáttarins, eða, réttara sagt, vísindamönnum þáttarins. Herra minnur og frúr, ég kynni Wright bræður. Þetta eru Wilbur og Orville Wright. Þeir eru frægir gervalla veröld fyrir að hafa verið manna fyrstir að koma mannaðri vélflugvél á loft. Það er samt svolítið erfitt að segja að einhver einn hafi fundið upp flugvélina. Þessi merka uppfinning hefur auðvitað þróast og er ennþá að þróast. En það að fljúga loftin blá er eitthvað sem að manninn hefur dreymt frá örófi alda. Margir hafa komið fram með ýmsar tegundir af svifflugum, svifdrekum og loftbelgjum í aldanna rás. Ekki hafa öll þau tæki geta borið menn, en sumar svifflugur gátu það. Sem dæmi má nefna að árið 559 smíðaði kínverinn Huangatu frá borginni Ye svifdreka sem bar mann. Á 15. öld fylgdist Leonardo da Vinci með flugi fugla og teiknaði í kjölfarið gervi væng. Bræðurnir Orville og Wilbur Wright eru þekktastir fyrir fyrsta heppnaða flug sem knúið var áfram af hreyfli og hægt var að stýra af einhverju marki. Þetta fyrsta flug átti eftir að skipta miklu máli því 20. öldin var mikil flugöld, bæði þegar komaði að ferðast og stríði. Ég er sannfærður að maðurinn getur flogið. Það sé bæði mögulegt og hentugt, sagði Wilbur Wright 4 árum áður en honum tókst það, ásamt bróður sínum, að smíða vélknúna flugvél sem maður gat flogið og haft stjórn á. Wilbur fættist árið 1867 og Orville 1871. Heima hjá strákunum var mikið og stórt bókasafn og voru þeir hvattir til þess að lesa það sem þeir höfðu áhuga á. Þetta er mjög mikilvægt. Þegar Wilbur var 11 ára og Orville 7 ára, gaf pabbi þeirra þeim litla leikfangaþyrlu sem var gerð úr korki, bambus og pappír og svo teygju sem var snúið upp á til þess að láta spaðan snúast. Þetta leikfang byggðist á uppfinningu franska brautryðjandans í flugi, Alphonse Penaud. Bræðrunum fannst þyrlan svo merkileg að þeir eyddu næstu árum og eftir í að byggja samskona þyrlur nema þeir reyndu alltaf að stækka þær. En því meir sem þær stækkuðu, því verri urðu flugeiginleikarnir. Bræðurnir hættu eftir nokkur ára tilraunir að þróa þyrluna og snýru sér að tilraunum með flugdreka. Áhugi þeir á flugi var mikill, en þeir voru ekki þeir einu. Út allan heim var fólk að reyna að fljúga. En það sem fékk Wright bræðurna til að hugsa sig tvisvar var hátt dauðsfall þeirra vísindamanna sem reyndu að fljúga. Þetta var nefnilega stór hættulegt áhugamál. Árið 1892 hættu þeir öllum spekulasjónum flug og opnuðu reiðhjólaverslun og byrjuðu að selja reiðhjól sem þeir bjuggu til sjálfur. Árið 1896 lést þýskur flugmaður að nafni Otto Liljendal þegar hann var að gera tilraunir með mannaða svifflugu. Það sem var öðruvísi við þetta dauðsfall en öll hin var að þetta sýndi bræðurunum að hægt væri að búa til vél sem gæti flogið með mann innanborðs. Og eftir það
þá var ekki aftur snúið. Flugið átti hug þeirra allan. Bræðurnir gerðu það sem allir alvöru vísindamenn gera. Þeir lögðust í mikla rannsóknarvinnu, skoðuðu flug Liljendal nákvæmlega og reyndu að komast að því hvaða var sem hann gerði rangt. Wilbur og Orville tóku eftir að þessar fyrstu og frumstæðu flugvélar voru næstum stjórnlausar. Tóku þeir að velta fyrir sér hvernig flugmaður gæti haft stjórn á flugvél á lofti, rétt eins og hjólreiðamaður stundar jafnvægislist sína á vegum. Wilbur útbjó væng á tvíþekju með hallastýri sem unnt var að sveigja þannig að hún gat oltið til hægri eða vinstri og þetta prófuðu þeir á flugdrekum og síðan svifflugum. Eftir að hafa hannað vél sem þeir treystu var komið að því að finna rétta staðinn til að prófa þetta flugtak. Veðrið og vindar urðu að vera hárrétt og þess vegna skrifaði Wilbur, Willis Elmore, yfirmanni bandarísku veðurstofunar í november 1899 og bað hann upplýsingar veðurfarslegar aðstæður allt land. Þegar þeir bræður höfðu fengið upplýsingarnar, þá ákváðu þeir að flytjast til Kitty Hawk í Norður Karolínu, því aðstæður voru mjög góðar þar. Þar voru þeir næstu tvö árin og gerðu allskins tilraunir. Þeir gerðu tilraunir með flugdreka og framkvæmdu yfir 700 velheppnuð flug á svifflugum, byggu til vindgöng og prófuðu allskins tegundir af vængjum. Þessar tilraunir leiddu þá að hinni fullkomnu lögun vængsins. Eftir að bræðurnir höfðu uppgötvað hvernig vængurinn þyrfti að vera gerður svo hann virkaði sem lyftitæki, var næsta skref hjá þeim að setja vél í maskínuna. En það var hins vegar hægara sagt en gert. Engin vélaframleiðandi gat útvegað þeim nógu létta og öfluga vél og auk þess þó höfðu vélaframleiðendur litla trú á einhverjum reiðhjólaframleiðendum sem vildu fljúga. Og til að bæta gráu ofan á svart, þá höfðu vísindamenn gefið út þá yfirlýsingu að... Það ekki möguleik að koma vél á flug sem þyngri en loftið. Já, það var ekki til vél sem þeir gátu notað. Það var því ljóst hvað bræðurnir þurftu að gera. Þeir bara bjuggu til sína eigin vél. Og hvar? Nú, á reiðhjólaverkstæðinu, auðvitað. Bræðurnir hönnuðu sinn eigin mótor sem endaði á því að vera svo kraftmikill að þeir gátu meira segja þyngt vélina. Þannig gátu þeir gert hana öruggari. 14. desember 1903 var komið að því. Bræðurnir létu nágranna sína vita af því að í dag myndu þeir láta verða af því og fjöldin allur af fólki mætt á svæðið til að verða vitni að þessu merka afreki. Kastað var upp pening til að ákveða hvor þeir að fengja fljúga og sigraði Wilbur. Hann kom sér fyrir borð, kveikti á vélinni og flaug af stað. En flugið tókst ekkit sérstaklega vel. Vélin tókst vissulega á loft og Wilbur var vissulega borð. En hann komst í 4.5 metra hæð og flaug 30 metra, en flugið tók samt bara 3.5 sekúndu. Vélin reis allt of hratt og aumingja Wilbur brotlendi. Þótt að vélin hefði tekist á loft og tilraunin tæknilega séð tekist, þá voru bræðurnir metnaðargjarnir vísindamenn. Þeir sögðu að þetta hefði ekki verið almennilegt flug og teldist því ekki með. Þeir ætluðu að komast að því hvað hefði klikkað og reyna aftur. Og það nákvæmlega það sem vísindamenn gera. 3 dögum seinna, þá reyndu þeir aftur. Í þetta skiptið voru áhörundur nánast engir, enda héldu allir að þetta myndi mistakast aftur. Í þetta skiptið fékk Orville að fljúga. Veðrið var verra en þegar þeir reyndu að fljúga fyrst, skítkalt, frost og vindur, en í þetta skiptið gekk miklu, miklu betur. Orville flaug 40 metra á 12 sekundum og var hraðin 11 kílómetrar á klukkustund. Þeir flugu 3 flug til viðbótar þennan daginn, Það lengsta var 59 sekúndur og þá flaug vélin 260 metra. Hér var komið vélknúið flugfar sem hægt var að velta til beggja handa, stýra til hægri eða vinstri og beina nefinu upp eða niður. Á þessum möguleikum hafa flugvélasmiðir byggt þróun sína allar götur síðan. Þá má til gamans geta þess að fyrsta flug á Íslandi var árið 1919. Fyrir þá sem vilja vita meira Wright-bræður, þá bendi ég á Vísindavef Háskóla Íslands, greinasafn Morgunblaðsins og tímaritið Lifandi Vísindi. Við höfum talað allskyns farartæki í þættinum í dag, en eitt þeirra eigum við enn alveg eftir að nefna. Ég að tala þetta hérna. Kafbáta. Kafbátur bátur sem hannaður til að sigla í kafi. Sá fyrsti sem vita til að hafi hannað kafbát var breski stærðfræðingurinn William Bourne árið 1578.
Hugmynd hans var að byggja lokaðan bát úr tré og vassheldu leðri sem hægt var að róa í kafi. Fyrstur til að smíða kafbát var hollenski uppfinningamaðurinn Cornelis Drebbel en það gerði hann árið 1620. Kafbátur hans var svipaður þeim sem William Bourne teiknaði, hann var smíðaður úr tré og leðri og hafði 6 árar fóru megin. Kafbátur Drebbels kafaði á 4-5 metra dýpi í áni Thames á Englandi. Á 18. öld héldu kafbátar áfram að þróast og þá komu fyrst fram hugmyndir um vatnstanka sem hægt var að dæla vatni í og úr til að láta bátinn kafa og koma aftur upp úr kafi. Slík kerfi eru enn í notkun í nútíma kafbátum en þeir hafa yfirleitt tvöfaldan stálskrokk. Þegar kafbátar kafa er vatni dælt inn í þá til að þyngja þá. Vatninu er svo dælt aftur út svo hægt sé að sigla aftur upp á yfirborðið. Kafbátar urðu mun nothæfari þegar búið var að þróa vélar sem gátu drifið á. En fyrstu kafbátarnir með vél voru byggðir í lok 19. aldar. Á 20. öld voru kafbátar mikið notaðir í hernaði, en þá mátti bæði notað til að eyðileggja óvinaskip og líka til að flytja menn og varning á milli staða án þess að óvinurinn fyrir ofan tæki eftir því. Nú til dags eru kafbátar einkum notaðir í hernaði og við vísindarannsóknir. Gott og vel. Við höfum talað kafbáta, nóg af því, við skulum skoða kafbát og ekki bara hvaða kafbát sem íslenskan kafbát, hvorki meira nefn minna. Hvað þetta? Hefur þetta hérna, ferlíki sem að var smíðað hérna í Aevar í fyrra. Þetta kafbáturinn okkar, Ægir. Hvernig býr maður til kafbát? Maður byrjar með mjög einfaldar hugmyndir helst og hugsar ekki ómikið í einu. Nú sér maður hérna, það allt morandi í vírum og allskyns tækjum. Hvað það fyrsta sem þú þarft að gera? Í rauninni bara að ákveða kannski hvað báturinn á að geta gert. Reynir síðan að meiða út frá því hvernig maður ætlar að hanna, hvað hann á stór, hvað þarf að vera öflug tölva í honum, hvað þarf marga mótora. Hvað getur hann gert? Hann getur silt áfram aftur á bak og farið upp og niður og tekið beygjur. Og svo erum með myndavélar, hann með eina myndavél framan og eina myndavél undir honum. Svo eru svo kallaðir hídrófónar framan á honum sem eru rauninni bara svona neðanhljóðar hljóðnumar sem eru notaðir til þess að hlusta eftir ákveðnum tíðnum af hljóði og elta það. Það sleppibúnaður fyrir svona pílur. Svo hann líka með stórhættilegum skotbúnaði hérna framan. Okay. Búið þennan bát til hér sem hluta af verkefni í skóla? Þessi bátur búin að vera í smíðum sem sagt, gegnum bara áfanga sem að kalla hönnun X. Ef maður hefur áhuga á einhverju svona, hvað lærðir þú til að enda hér í dag? Ég hef verið rosalega áhugasamur alls konar svona tækni og vísindir bara frá því að ég var krakki sko. Það verið inn að svona á þeirri braut. Hvað maður að segja, það læra mikið af starffræði og hérna og eldfræði. Nákvæmlega. En segir mér aðeins frá hérna batteríinu. Sem sagt, þessi batterí komu til okkar hérna frá Google þegar að sem sagt, Google komu með Google Street View bílinn til landsins. Og þá voru þessi batterí notuð í einhverjum bakpokum sem maður voru að labba með eitthvað ábyggilega upp á Geysi eða eitthvað. Svo bara svo mikið tollavesen að koma svona dóti úr landi að þeir bara nefntu því ekki og ákveðu bara skilja það eftir hjá okkur. Við skulum skipta aftur niður á höfn og athuga hvernig gengur. Og það bara, ef hann dettur á miðunni, þá bara snúa honum við og höldum áfram, við ættum yfir. Ég geri mér fulla grein fyrir því að þetta lítur kannski ekkit sérstaklega vel út, en svo lengi sem ég helst fyrir ofan sjávarmála þá ég sáttur. Þetta gengur hægt. Og það líður ekki á löngu þar til ég farin að finna fyrir mikilli þreytu í fótunum. Og auk þess þá þarf mikla einbeitingu til að halda hjólinu stöðugu. Og eins og þið heyrið, þá gengur á ýmsu í hjólinu. Það næstum því eins og sé verið að bryðja keðjuna. En búnaðurinn virðist virka og ég þýt áfram. Eða kannski ekki þýt, ég meira svona dóla mér áfram. Alveg þanga til Við erum að ná út úr höfninni, þetta gengur ágætlega. Þetta eins og að hjóla upp rosalega bratta brekku
í einum gír. Mjög erfum og þungum gír. Þannig að við ætlum að snúa hjólinu við. Við ætlum ekki aftur tilbaka, við ætlum að halda áfram héðan. Nei, gati. Jæja, þá erum búin að detta baki nokkrum sinnum. Detta baki, detta onni. Líðan sem við sé á ótemju hérna. Það er ennþá smá í land. Og svo til að bæta gráu ofan á svart, þá fer keðjan á hjólinu að klikka. Og þá voðalítið hægt að gera annað en, já, detta enn einu sinni. Jæja, sko, staðan svona. Ég er búin að detta ótal oft af, við erum komin svona 2/3 af leiðinni. Nema hvað hjólið það ekki alveg að virka lengur. Keðjan alltaf að losna af, við erum alltaf að þræða hana aftur upp á og hún losnar alltaf aftur. Þetta bölvað vesen, en ég ætla að koma þessu hjóli út í viðeig. Þannig að loka tilraun, ef ég detta aftur onni núna ef að keðjan losnar af eða þetta fer allt í steik, þá ætla ég bara að synda með þetta hjól út í viðeig. Það bara þannig. Þetta hjól skal fara þangað. Annað ekki umræðu. Og það virðist vera sem svo að sæhesturinn hafi heyrt í mér. Skyndilega hætti keðjan öllu vesinni og hélst á. Sem þýtti að ég, eftir meir en 1.5 klukkutíma á hjólinu góða, var að komast í land. Það eina sem ég hugsaði síðustu metrana var ekki detta ofan í hérna, Aevar. Já! Já. Þessu átti ég ekki von á, ekki eftir vonbrigðin áðan en áhorfendu góðir. Kraftaverkin gerast. Ég orðlaus. Ég algjörlega orðlaus. Það var lagalegt! Ég legg ekki hjóla tilbaka. Tek bátinn. Woohoo! Þættinum lokið. Ég vil þakka Vísindavef Háskóla Íslands, vísindavefur.is og leið minn ykkur á heimasíðu þáttarins, krakkaruv.is/Aevar. Þar getið þið séð alla þættina mína og líka hlustað á útvarpsþættina mína, Vísindavarpið. Við sjáumst í næstu viku. Í næsta þætti af Aevari vísindamanni. Við ætlum að fjalla jörðina. Við athugum hvort að allir jarðarbúar gætu komist fyrir á Vatnajökli og svo ætlum við að hanga svolítið á hvolfi í segulskóm. Við sjáumst í næstu viku.